Well now. This should prove useful at some point. This should prove useful at some point. Well now. This'll do. So, are you ready to begin your training? Bulma and her dad are pretty weird. But they're also pretty smart, that's for sure. I'll just stay here and see how long this peace lasts. Greetings! Yes. Thank you. Excuse me. Yes. What? That'll do. Yes. No time to waste. Excuse me. Well, now, this could be fun. Well, now, this could be fun. Well, I hope Gohan plans on keeping up with his training. Do what you can. No. Hi. Well, now, this could be fun. Now this is more like it. Huh. Yeah! Huh. Unleash your inner Try this! Unleash your inner power! Damn it! Special beam cannon! Unleash your inner... Oh, come on! Give me a break. Huh? Hey. See ya! Huh. I only care about improving myself. Well now, this could be fun. I'm ready whenever you are. Damn it! Die! Special beam cannon! Well now, this could be fun. Might cause some trouble later. Best to deal with this now. I'll make quick work of you. Whoa! Don't kid yourself, you could never beat me. Interesting. Nobody seems to remember that they were all killed by Buu. This'll do. Well, now, this might be good. This fruit looks rather nice. Easy prey. You'd better give it your all. Ha! Ha! There's no escape! Ha! There's no escape! There's no escape! Believe it! There's no escape! There's no escape! Impossible! Impressive! You actually held your own against the mighty Vegeta! Let's see. Hey! What? Yeah. Hey! Impossible! Ah! Impossible! Yeah! Impossible! Hey there. It's time to eat. Should I fire off? Huh? Whoa, no way! Hiya! Koopy-poo! Yo! Huh? Puyo? Koopy-poo? Puyo? Koopy-poo? All right, here we go! So excited! Uh-oh! Huh? Puyo? Yeah! Koopy-poo! All right! Yeah! What is it? Sorry to ask this. Huh? Yeah. All right, here we go. Good old fortune teller Baba, still. Koopy-poo! That was a good one. What's this? Whoa! This thing looks pretty rare. All right. Whoa! This stone's extra hard. How's that sound? one seems pretty tough. All right, I'll fight you. Try this! Masenko! Here goes! Impressive. You actually held your own against the mighty Vegeta. Yeah! All right. Yeah! All right. All right. Whoa! This stone's extra hard. Whoa! This one seems pretty tough. I can tell this thing's got lots of energy. Might cause some trouble later. Best to deal with this now. All right, I'll fight you. Here I go! You gotta be kidding me! You gotta be kidding me! Worthless. Here goes! I can tell this thing's got lots of energy. Whoa, this stone's extra hard. I've never felt a stone this hard before. Yeah! Is this some sort of ghost town? All right. Yeah! Found some tasty-looking food. Yeah! I can tell this thing's got lots of energy. This thing's giving off a lot of energy. I've never felt a stone... Whoa! This one seems pretty tough. Might cause some trouble later. Best to deal with this now. All right. I can tell this thing's got lots of energy. Huh. Yeah, all right. Yeah. Whoa, this stone's extra hard. How's that sound? Yeah! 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 this stone's extra hard. Whoa! This stone's extra hard! I can tell this thing's got lots of energy. Woo! We got a keeper. We got a keeper. Found some tasty looking food. Yeah! This thing's giving off a lot of energy. Yeah! Whoa! This stone's extra hard. Yeah! This looks like a great apple. All right! This apple looks extra juicy. Whoa! All right, let's see if I've still got it. What? Whoa! Here goes! It's my turn now! Impressive. You actually held your own against the mighty Vegeta. All right, I'll fight you! Here I go! Believe it! Try this! Impressive. You actually held your own against the mighty Vegeta. What's this? Yeah! Whoa! This one seems pretty tough. Whoa! This one seems pretty tough. All right, let's do this! Try this! Special beam cannon! Believe it! Unleashing your power! Try this! Here goes! Try this! You're done already? All right. Whoa! This one seems pretty tough. Found some tasty-looking food. I can tell this thing's got lots of energy. I've never felt a stone this hard before. Yeah! All right. All right. What? I've never felt a stone this hard before. Might cause some trouble later. Best to deal with this now. Might cause some trouble later. Best to deal with this now. Man, I'm low on energy. Oh, it's about time for you to complain about being hungry, right? Whoa! This one seems pretty tough. Try this! All right! This has gotta be some tasty meat! Try this! How's that sound? Yeah! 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 All right! Whoa! This thing looks pretty rare. This thing's giving off a lot of energy. Whoa! This one seems pretty tough. That cave looks pretty cold. This thing's giving off a lot of energy. Whoa! This stone's extra hard. All right. How'd that sound? I've never... All right. Looks like they're growing vegetables, but I don't see much water here. Found some tasty-looking food. Yo! Very well. So excited! Huh? Koopie-poo! Yo! Thank you! All right. Koopie-poo! I sure hope Bulma's around here somewhere. Hello. Huh? Eh? Huh? What to do, what to do? Huh? Wow! Yeah! Eh? Thanks a lot. All right. Yeah. Eh? All right, here we go. No. All right. What to do, what to do? That old guy sure was crying a lot. I guess he's happy to be back home. Puyo, what is this? Oh, people. Oh, no. That might be. Right, well, I just hope. No. I'm not missing out. Piccolo. I bet I could. Oh, is that? Hey, now, I said. I sure would love to fight. I'm nothing like I was. You know, I actually. What the? I sure am ready to eat this fish. All right. Hi there! Hello! Hey! This'll do. Hey! Hey! Huh? Hey! Huh? Well, now. Yeah! What? Right. Fine. Let's finish this. So, are you ready to begin your training? So, are you ready to begin your training? It's over! No way! Have you? I'm yours. just hope you... Give me the... You don't know when to quit! Right, we're off to find... Yes, sir! I just hope you know who... So, are you ready to begin your training? What the? Prepare yourself! So, are you ready to begin your training? Here I go! Now this is beyond the level of Super Saiyan. All right, I'll fight you. I can't move you! Believe it! Special No way! Are you ready to die? Galick Gun! Yo! What? Damn you! Huh? What? We've been waiting for ya! What the? Hey! We're sorry. What? Sure. Useless. Huh? Yeah! Damn that little bastard! Hold on a second. Fine. Huh? Come at me! Hey! Yeah! Fusion! Ha! Ta-da! What? Sure. Damn you! Here goes! My power! Try this! Believe it! You dare! Big Bang! Attack! Prepare yourself! Okay. Hey! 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 Fortune's finally smiling upon me. Easy prey. Easy prey. Easy prey. Not gonna go easy! Are you ready to die? Got a gun! Are you really this weak? Hey! Give me a break. What? Hey! Actually, What? Right. Hey! Hey now! This better be worth it.